warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Habibul Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi. Thumma ila rahi sadatina wa mawalina wa ayyimatina Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali, Talha wa Sa'd wa Sa'id wa Abdurrahman ibn Auf wa Abi Ubaidah Amir bin Jarrah wa Zubair bin Awwam wa baqiyatus sahaba wa qurrabah wa tabi'in wa tabi'in tabi'in wa tabi'ihim bi ihsan ila yaumil. ثم إلى أرواح أئمة الأربعة المجتهدين من كل دين في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء الفقهاء والمسلمين السادة والصحبة المحبوبين ثم إلى أرواح كل ولي وولي من مشارق الأرض إلى ما هو بها برها وبحرها من يمينها إلى شمالها حضرة سيدنا مولانا سلطان الأولياء سيد الشيخ وفي عبد القادر الجيلاني وسيد الشيخ أبي الحسن الشاذلي وسيد الشيخ أبي العباس المرسي وسيد الشيخ ابن عطاء الله السكندري وسيد الشيخ شريف الهدري بن جدة أولياء قسم الجزائر. أسأل الله تعالى كرامته قدس الله سرهم العزيز ونفعنا بهم وبعلومهم ومدنا بأسرارهم وعلى علينا من بركتهم وأسرارهم في الدارين آمين. ثم إلى روح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا جداتنا وعمامنا وعمتنا وأخوالنا وخالاتنا ومشايخنا وأستاذنا ومعلمينا ولا بالحقوق علينا أجمعين وعموما إلى جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأمدنا بأسراره وأعاد علينا من بركاته وأسراره في الدارين آمين يا رب العالمين. فإن أحسن الحديث كتاب الله وأفضل الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. خير الأمور أوسطها وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تفتح بها فتوح العارفين وتفقهنا في الدين وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومثله niku ya laras niku ومثله ومثله ما يروى عن أبي يزيد رضي الله عنه في قصة الشاهد. ومثله lan iku padane rajul sing walimu kah sing mancing ning padusan tuli balike nganggo klambine wong kah mau tay barang yurwa kang den riwayataken ofma an Abi Yazid radhiyallahu anhu fi qissati syahid ing dalam kisah wong kang nyakseni atau qissati syahid ing dalam kisah syahid alladzi amaruhu kang perintah sapa Abu Yazid hu ing syahid bi halqi ra'sihi kelawan nyukur rambut ndase syahid. Arane majaz mursal min itlaqil mahal wa iradatil hal ya. Halqi ra'sihi nyukur ndase maksudnya nyukur rambut ndas. Majaz mursal min itlaqil mahal sing diucapaken tempat tapi wa iradatil hal sing maksud sing tempat ning kono. Fi bi halqi ra'sihi kelawan nyukur rambut ndase
Abi Yazid bi halqi ra'sihi kelawan nyukur rambut ndas Abi Yazid wa lihyatihi lan jenggot Abi Yazid wa ta'liqi mikhlatil jauzi lan gantungaken kroncongane wadah pala fi unuqihi ing dalam gulu Nabi Yazid wa yadaihi lan den wehakne Abi Yazid den wehakne liman maring wong yasfa'uhu kang ngaboki sapa manhu ing Abi Yazid minas sibyani bayane man minas sibyani tane pira-pira bocah wa tawafihi lan muter-muter Abi Yazid ang tilkal halati sang mengkonon-mengkonon tingkah fil mahafili dalam pira-pira panggonan kumpul wal mahadiri lan panggonan hadir panggonan tekak. Masya Allah. Iki sebagian dari kisah ya seorang wali yang ingin mencapai derajat ikhlas dengan cara menggugurkan atau menjatuhkan nama baiknya, menjatuhkan martabatnya, menjatuhkan manzilahnya di mata manusia, yaitu ma yurwa an Abi Yazid ya, cerita yang diriwayatkan oleh dari Abi Yazid radhiyallahu anhu di dalam kisah syahid, kisahnya syahid, orang yang nyakseni kisah wong sing nyakseni, maksudnya nyakseni menyaksikan kisah itu. Alladzi amarohu, yang mana orang tersebut, orang yang menyaksikan kisah itu diperintah oleh Abi Yazid, amarohu bihalqi ra'sihi wa lifyatihi. Orang yang menyaksikan kejadian itu diperintah oleh Syekh Abi Yazid Giwali ya, Abi Yazid Giwali. Memerintah orang itu, orang mungkin syahidku saksi mata lah bicara itu. Syahide atau saksi mata ini diperintah nih Abi Yazid kongkon nyukur rambutnya Abi Yazid lan jenggotnya dicukur. Jadi botak kabeh jenggot karo ndas. Tulis mengkonon wa ta'liqi mikhlatil jauzi kongkon dikalungi keroncongane wadah pala. Ya kayak keroncongan wedhus lah mengkonon lah. Fi unuqihi ya. Lehernya konon kongkon dikalungi keroncongan. Setelah Abu Yazid dalam keadaan botak, jenggotnya nggak ada, rambut kepalanya nggak ada, kemudian menyuruh syahid tersebut, menyuruh orang yang menyaksikan kejadian itu yang cerita ini untuk memberikan atau menyerahkan Syekh Abi Yazid kepada orang yang memukulinya atau orang-orang yang menabokinya, yaitu anak-anak kecil. Wa tawafihi antil kal halati, dan disuruh Abi Yazid tersebut untuk muter-muter ya. Muter-muter dalam keadaan seperti itu fil mahal fil wal mahadir, di dalam setiap tempat-tempat perkumpulan manusia dan tempat-tempat yang dihadiri oleh manusia banyak. Hampir disangkanya wong Medan, Masya Allah sampai semono ya. Wal hikayatani cerita loro itu masyhurotani masyhur karon. Dua cerita itu masyhur. Cerita wong lanang padusan ngemet klambine. Wong sejen cerita Abi Yazid dicukur ndase oleh dikalung keroncongan kon muter-muter di pasar, muter-muter di tempat-tempat keramaian, bari tabukin bocah. Kayak wong edan itu dua cerita tersebut adalah dua cerita yang masyhur di kalangan para wali. Zakaruhuma, bahkan cerita tersebut ya dituturkan oleh Imam Ghazali dalam kitab Ihya. Zakaruhuma kang nutur ing cerita loro pun sapa Imam Abu Hamid Al-Ghazali, Al-Imam Abu Hamid Al-Ghazali, Imam Ghazali radhiyallahu anhu wa ghairuhu. Tidak Imam Ghazali saja, wa ghairuhu lan liyane Imam Ghazali. Wa qala ba'dul musannifin lan ngendika sapa setengah pira-pira wong kang nganggit kitab. Sebagian dari musannif berkomentar, wa idza jaza liman ghassa bi luqmatin min ta'amin halalin ayusihuha bi jur'atin minal khamri idza lam yajid ghairahu ma anna tahrimahu maqtu'un bih wa la yafutuhu illa hayatun faniyatun fala ayyajuza mithla hadza
idza ta'ayyana aula masyaallah idz yafutuhu bidzalikal hayatil baqiyah. Wa idza jazalan salane undang liman kaduwe wong hosso kang seret kang klekekan sapa man bilu kumatin kelawan pulukan min ta'amin halalin saking panganan kang halal ketika wong mangan kemudian ketelak atau keseretan sementara pen nginum laka banyune sing ana mung arak ya. Boleh bagi orang yang dalam keadaan seret. Dalam keadaan apa? Seret apa bahasa Indonesia nih? Aduh, wong Indonesia orang ngerti bahasa Indonesia ya. Keselak. Iya, keselak mah watuk kone, seret, magul ning gorokan. Iya. Jadi seret panganane nyangkol ning gorokan. Boleh bagi orang yang semacam itu ketika tidak menemukan air, yang ditemukan hanya minuman keras, itu boleh ya melonggarkannya atau untuk menyurung, hebat tuh kan bahasanya. Untuk mendorong makanannya supaya masuk ke dalam itu dengan minuman keras boleh. Kalau memang tidak ditemukan yang lainnya, masya Allah. Padahal minuman keras kan haram. Tapi kalau memang tidak ada yang lainnya boleh. Ketika ya orang dalam keadaan seret dengan makanan yang halal itu boleh untuk melonggarkannya, untuk melegakannya keseretan mau melawan bijur'atin minal khomri dengan seteguk dari minuman keras. Idza lam yajid ghairahu ketika orang nemu bijur'atin melawan apa sing olih fa ila jaza apa sing oleh apa sing jaza ayusi hohu nyentang logroaken atau apa glondoraken sapa wong ha ing lukma ing keseratan mau bijuratin lawan sak teguk minal khamri saking arak idalam yajid dengan batasan idalam yajid wairohu memang orang ditemukan selain arak anane mung arak-arake di dalam yajid sekalian orang nemu sopo wong wairohu ilane arak ma'anna tahrimahu ing dalam sertane den harumakane arak iku maktu'un bihi iku maktu'un den pasti opo bihi tahrimuhu sedangkan diharumakane arak diharumakane minuman keras kan wis dinas ning Quran ya. Sedangkan dalam keadaan kepepet dalam keadaan darurat yang semacam ini awas yang semacam ini ya ning apa kitab-kitab fikihku ya, iku nyebutakannya alasan yang diperbolehkan minum semacam arak itu sejenis air yang memabukkan itu hanya dalam kondisi ghosso biluk matin dalam keadaan seret orang nemu sejenis arak, iku baik. Lamun misalnya dua penyakit gitu, oleh jari dokternya atau jari ahli medise kudu nginum gin ora nggak boleh ya nggak boleh. Jadi kudu obat sejene kono kayak obat sejene pak nggak boleh. Ini mah diperbolehkan itu dalam keadaan memang darurat, bener-bener darurat. Lamun kesertan tole orang gen nginum kan mati kono. Ari dalam keadaan penyakit itu kan masih bisa bertahan, masih bisa ana senggang waktu kono ya. Boleh untuk melonggarkan atau logroaken serta mau kelawan arak, kelawan seteguk arak ketika memang dia tidak menemukan yang lainnya. Padahal ma'anna tahrimahu maktu'un bih. Padahal hukum diharamkannya arak itu adalah sudah dinas dalam Al-Qur'an. Wala yafutuhu lan ora bisa ngepotaken ing wong illa hayatun faniyatun angin opo kehidupan kang rusak, kehidupan kang fana. Dan tidak wala yafutuhu dan tidak bisa ya, orang itu kalau tidak segera minum arak yang ada itu karena yang lainnya enggak ada, maka dia akan mati.
maksudnya. Padahal kehidupan yang dibelanya ya sampai tekan nginum perkara sing wis dipesti harome, belani hayatun faniyatun, kehidupan yang fana. Boleh membela kehidupan yang fana saja sampai menerjang, sampai minum sesuatu yang diharamkan secara nas Al-Quran, apalagi membela kehidupan yang kekal abadi. Lebih boleh, lebih boleh. Fala ayyajuza, mangka demi yakti utawi nyenta wenang opo mislu hadza padane ikilah khomer, padane ikilah nginum arak idza ta'ayyanat sekalian tertentu apa hadza iku aula li utama id yafutuhu, karena ngepotakan ing wong bidzalika kelawan mengkonon khomer apa al hayatul baqiyatu, kehidupan kang kekal, wal qurbulan keparak minallahi taala sang ta'ala. Maksudnya orang ya, ketika kehidupan yang fana, kehidupan di dunia saja, kemudian dalam keadaan darurat keselak panganan sampai terang seret orang bisa manjing panganan nyangkul ning gorokan, sampai minum arak yang hukumnya arak tersebut sudah dipastikan haramnya, sudah dinas Al-Quran haram, itu saja diperbolehkan demi membela kehidupan yang fana. Lebih diperbolehkan minum arak kalau memang untuk membela kehidupan yang abadi di dunia. Ya Allah, tapi bisa menjamin beli konon. Kalau memang tidak bisa menjamin ya aja. Artinya seperti ini, dia melakukan pelanggaran itu, tapi dia berani menjamin bahwa dengan itu dia sampai kepada Allah. Silahkan, dia sampai ke derajat yang wusul ilallah. Silahkan, kalau memang dibutuhkan itu. Minum arak, ambiran misalnya gitu, ambiran jatuh nama baiknya. Kan kononnya diarani wong duraka, diarani wong bangsat, diarani wong. Silahkan. Dan dengan itu kemudian dia dekat dengan Allah, dan dengan sebab itu dia wusul ilallah. Silahkan. Karena demi membela kehidupan yang fana saja boleh, apalagi demi membela kehidupan yang kekal akhirat, demi surga boleh, lebih boleh. Masya Allah. Ya wis kelas duduk kelas kita boleh tangan di kau minum orang tangan usul ilallah mah ya. Wala mana wala mene deh. Aja coba-coba, karena kelas kita mah kelas orang meyakinkan. Faidal tazama mangatus kalane nyanggupi sapa wong sapa al abdu kaula hadhihi turuqa ing kila pira-pira cara minar riyadhati sang pira-pira latihan jiwa, minar riyadhati sang pira-pira riyadhah matat mangkamati apa nafsune wong, wa hayyalan urip apa qalbuhu atine wong, wa qurbalan parak min hadrati wa qurbalan parak sapa wong min hadrati rabbi saking pengayomane pangerane wong, wajdana lan mundu sapa wong samrata ghursihi ing woe tandurane wong ala ghayatil kamali ing atase sempurnane katoke kesempurnaan wa tamami lan tegese sempurna. Ya. Jadi diperbolehkannya sampai melanggar minum semacam arak iku ketika memang dia sudah menyanggupi dengan cara tersebut, dengan riyadhah semacam itu, dia bisa menyanggupi matat nafsuhu, akan mati nafsunya, akan tertekan hawa nafsunya, wa hayya qalbuhu, dan hatinya akan hidup, wa qaruba min hadrati rabbih, dia menjamin akan dekat dengan Allah, wajtana samrata ghursi, dan dia akan menjamin bisa memetik buahnya dari tindakannya itu. Ala ghayatil kamal wa tamam, benar-benar sempurna, bisa seperti itu. Silahkan kalau memang bisa. Tapi kalau tidak bisa, jangan coba-coba. Orang bisa jamin sampai tangan nerjang perkara sing minum arak kan dosa gede. Ya. Kalau memang bisa sampai tekan
matat nafsuhu wa hayya qalbuhu wa qurba min hadrati rabbih wajtana samrata ghursi ala ghayatil kamal wa tamam silakan. Wa tilka samratu utai mengkonon buah iku akhlaqul imani akhlaqi iman allati tukuyifat kang den gawe tingkah biha kelawan allati apa nafsune wong wasorot lan dadi apa allati dadi ku sifatin dadiyatin kaya sifat datiyah lahu badi wong wadhalika dimungkon akhlaq iku natijatul hikmati buahe hikmah allati ambataha kang nyukulaken ha ing allati subhanallah Allah nyukulaken ing hikmah mau fi qulubi ibadihi dalam pira-pira atine pira-pira kaulane Allah al mutawaddiina pira-pira kang tawadu waman Qur'ane wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira wa man tasawwa yu'ta den paringi sapa man al hikmata ing hikmah faqad utiya mangga teman-teman den paringi sapa man khairan katsiran ing kebaikan kang banget akeh. Qala Isa ngendika sapa Nabi Isa alaihi salatu wassalam li ashabihi maring pira-pira sahabat Nabi Isa aina tambutul habba dari Nabi Isa wijilku cukule ning endi aina iku ing dalem endi aina ing dalem endi tambutu cukul apa habbatu wijil qalu pada jawab sapa ashab fil ardi ing dalem bumi ya tentune wijil cukulnya ning lemah kanjeng Nabi Isa. Terus dari Nabi Isa nih faqala Isa alaihi salatu wassalam kadzalikal hikmah begitu juga hikmah iku al hikmatu ta hikmah kula tambutu ora bakal bisa cukul apa hikmah illa fi qalbin angin cukul hikmah ing dalam ati mislil ardi kang padane bumi. Jadi hikmah bisa cukul ing dalam ati sing ati mau kaya bumi. Maknane ati sing gelem tawadu. Iya bumi itu masya Allah dihina, diedek-edek, dipai kotoran semakin subur, pai tepung semakin subur. Kayak ngapa manusia gawe blesak ning bumi, bumi selalu memberikan kebaikan kepada yang berbuat jahatnya. Itu ilmu bumi. Makanya hikmah akan tumbuh di dalam hati yang semisal bumi, yang seperti bumi. Qultu matur sapa ingsun ucap sapa ingsun wa qad waradalan teman-teman tu Mekah anin Nabi sallallahu alaihi wasallam sanjali Nabi sallallahu alaihi wasallam fi madkhil khumuli ing dalem alam nyamar wa dzammi syuhrati lan nacat kuncoro nacat tener apa sing tu Mekah ahadisu biro hadis sudah jumlah tanwini ahadisu biro hadis kasiratun kang akeh minha iku salah ahadis ma udaya hadis ruya kang riwayataken opo rawa kang riwayataken sapa Abu Umamah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam asmani Nabi sallallahu alaihi wasallam rupane marwa Abu Umamah annahu sunne kanjeng Nabi ku qala ngendika sapa kanjeng Nabi jare kanjeng Nabi yaqulullahu azza wa jalla hadis qudsi ngendika sapa Allah azza wa jalla inna aghbatu awliya'i sunil widen pengen-pengenane piro-piro widen pengen-pengenane inna aghbatu awliya'i sunil widen pengen-pengenane piro-piro widen pengen-pengenane piro-piro kekasih ingsun indi dalam sanding ingsun iku la mukminun yaktine wong kang iman khafifu ilhadin kang enteng awake du hadzin kang anduweni bagian minas sholati sanging salat ahsani ibadatin kang paling bagus ibadah ahsanu ibadati rabbi kang paling bagus ibadah ing pangerane wong wa ata'ahu lan ta'asapa wong hu ing rabb fi sirri dalam samar wa kana ana sapa wong ana iku ghamidun kang nyamar finnas ing dalam manusa la yusyaru kang ora den isyaru sapa ilaihi wong bil asabi'i kelan pira-pira driji wa kana lan ana rizquhu rizkine wong ana iku kifafan kecukupan fasabaru man sabar sapa man sapa wong mau ala dalika ing atas mengkon rizquhu summa nafadha maka kari-kari
lipataken sapa Kanjeng Nabi yadahu ing tangane Kanjeng Nabi faqala mangandika sapa Kanjeng Nabi ujjilat den age-age apa maniyatu kematiane ujjilat den age-age apa maniyatu kematiane wong mau qolat gidik apa bawakihu pira-pira kang nangisi wong qolat gidik apa uzzau pira-pira kang layat ing wong qolat gidik apa bawakihu pira-pira kang nangisi wong sing matine nangisi atas kematiannya dia qolatur gidik apa uzzau pira-pira kang layat ing wong. Waqad warada 'an Nabi sallallahu alaihi wasallam fi madhil khumul wa dhamm syuhrah. Sungguh datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang memuji khumul, memuji mengasingkan diri, menyembunyikan diri supaya tidak muncul sifat riya, sifat sum'ah, sifat ujub. Yang muncul itu sifat tawadu, sifat ikhlas, wa dhammi syuhrah, dan mencacat atau menjelekkan ketenaran, tidak cinta ketenaran, tidak cinta kemasyhuran. Dalam hal itu, dalam hal memuji khumul, mencacat syuhrah, banyak beberapa hadis yang menerangkan tentang itu. Hadis juga siratun, banyak hadis yang menerangkan tentang hal itu. Minha, diantaranya hadis-hadis tersebut marwa Abu Umamah, yaitu hadis yang diriwayatkan oleh Abu Umamah radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Kanjeng Nabi ngendika qala yaqulullahu azza wajal, Allah ngendika inna aghbatu awliyai indi la mu'minun, sesungguhnya wali-waliku, kekasih-kekasihku yang sangat aku cintai, yang sangat aku dambakan di sisiku, jar Gusti Allah, yaitu seorang mukmin khafifail hadin, yang ringan badannya, berarti kering lah. Ringan badannya berarti kering, orang akan mangan, orang-orang mangan karena masya Allah ya, orang-orang berduit, golongan mengenaskan lah, menyedihkan. Iya, jarang-jarang itu kekasih Allah yang sangat didambakan di sisi Allah, yaitu seorang mukmin yang ringan bobot badannya, dzu haddin minas sholati, yang banyak bagiannya, banyak waktunya dihabiskan untuk sholat. Asalnya ibadatu rabbih, yang ibadah kepada Tuhannya sangat bagus. Wa ta'ahu, dia selalu taat kepada Tuhannya, fis sirri, di dalam kesamaran, di dalam persembunyiannya. Wa kana ghamidun finnas,